Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaar Network, ŋa ali bisimilla. Moo muŋ i too niŋ kontoŋ kendoo, ali niŋ ali baadiŋmaa Pamani. Ŋa kibaaroo bondi, moo bulu muŋ keta Ousseynou Baye Sankare ti. Baye Sankare, a be tanjiroo ke kaŋ, ko moolu fele ɲiŋ ti i ye i la kuwolu dedaa koteke, walla i ye i la tantaŋo cikandi, i be boriŋ boriŋ na dulaa bee to, i ye politikoo ke bayiŋ bayiŋ dulaa ti. A be diyaamu kaŋ, a ye a daa sooti wo moolu le la, a ye minnu fo i ye ali baa moyi la. A ye a fo ko bii i ye tara NPP, saama i ko i be UDP la, siniŋ i be dulaa doo to. A bee maŋ tuŋ feŋ na, niŋ a maŋ ke politikoo bayiŋ bayiŋo le ti. A ye kumandi toolu muŋ na, ali baa moyi la. M be duŋ na wo kacaa kono. Baye Sankare, a ye kuma jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo moolu ye, anduŋ fanaŋ a ye a fo ko ate maŋ ke joŋ ti, anduŋ fanaŋ a te jooyaa la moo ye politikoo kono, anduŋ fanaŋ a te a faŋ dooyaa la moo ye politikoo kono. A ye miŋ bee fo wolu fanaŋ kono, ali be wo fanaŋ bee moyi la. M be duŋ na wo kacaa kono, ka ali lamoyi kumoolu minnu fota jee, ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, niŋ ali baadiŋmaa le mu Pamani, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum. Baye Sankare, NTCG, the National Transition Government. Ali baadiŋmaa le mu Ousseynou Baye Sankare. Bii n na yaamaaroo be meŋ kaŋ, meŋ mu the National People Party ti. N ka kuu doo le je ɲiŋ waatiŋ kono, meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ ɲaa faa. Meŋ keta n na ɲiŋ political processus meŋ ye a loŋ ko i be yaayi yaayiŋ kaŋ dulaalu kono, i be saŋu saŋu kaŋ komi sama sanji foloo totondiŋolu. Mennu ka a fo ko itolu bota naŋ UDP to, i naata join NPP kono. Ali ɲanta tame le taa la ka i tenteŋ muŋ daliiloo ye i bondi UDP ka join NPP. O mennu fanaŋ ka a fo ko itolu bota NPP to, i jointa UDP, muŋ daliiloo ye i bondi NPP ka i join UDP. Ali ɲanta ka wo kuu siifaa le understand soto. I ye a loŋ ɲiŋ political sunkutumbaalu minnu ye a loŋ ko i be looriŋ, i be kuwolu be neŋ naafikiyaa niŋ kutunkannayaa la bankoo kaŋ, ali ɲanta ka wolu tenteŋ niŋ tame la. Kiliŋ. M baadiŋolu, m be yaamaaroo meŋ dii la NPP la businessmanolu minnu ye a loŋ ko i be NPP kono. You must be careful. I ɲanta ka careful le ɲiŋ prostitution minnu ye a loŋ ko i be yaayi yaayi kaŋ moolu kono. Ali kana soŋ moolu ye naa i ye ali use, ali ye business o loŋ, ali maŋ politikoo loŋ. Kaatu niŋ a diyaata i ye a fo atolu ye ka a fo ko nte Ousseynou Baye Sankare mu sulu saaji maa le, niŋ a diyaata i ye a fo. Bari nte ŋa meŋ fo, nte te Gambia waafi la moo wo moo la, anduŋ nte te ke la political bouncer ti. Nte maŋ ke political bouncer ti. M be daameŋ nte m be wo le to. Anduŋ Excellency President Barrow, nte ŋa a loŋ ne, ŋa a fo i ye le kabiriŋ beginning, n ko a ye ko nte ŋa ite kanu le. Ŋa i kanu le kabiriŋ kunu, ŋa i kanu le kabiriŋ bii, hani alikiyaama luŋo, nte Ousseynou Baye Sankare, ŋa ite President Barrow, ŋa a kanu le. Kaatu ŋa i kanu le, wo tumoo m maŋ futa ɲiŋ système to. Ŋa i kanu le, wo tumoo ntolu bee ka tiyaa niŋ koomaa le domo. Ŋa i kanu le, wo tumoo ntolu ka mbuuru soso, mbuuru ɲebeŋ ka wo le talaa ka a fenke. Ŋa i kanu le, wo tumoo ntelu le ka jii kiliŋ, jii bidoŋ kiliŋ taa ka a paasi ɲoo teema. Woto, wo kanoo danta wo le to. Bii te a tinna ka a fo ko bii, ka a fo ko i ye feŋ soto, nte ŋa naa ŋa a fo ko m be ite jamfa la, walla m be kuu ke la i ma, nte maŋ ke wo ti, anduŋ nte loo la kote ka m faŋ danka, Mister President, nte te m faŋ danka la, muŋ ne m faŋ dankaroo ti, kabiriŋ waatoo meŋ to, ntolu suulata Gambia diŋolu, i suulata ite President Barrow la ka a fo ko i ye loo, i ye Gambia diŋolu le ɲaajiyo fita. Ntolu ŋa Alifatiya 7 meŋ taa, ŋa Suratu Yasin kara siiɲaa kuu 41, Lawyer Ousainou Numukunda Darboe la koridaa kono. Ŋa baa kotoŋo meŋ bondi sadaa la, ntelu niŋ wolu bee le ke jaŋ Ousainou Darboe la koridaa kono. Niŋ nte Ousainou Baye Sankare kiliŋ kono wulita koteŋ, n ko a ye ko ite President Barrow, i be siiraŋo meŋ kono, i maŋ ɲaŋ na ka sii jee. Woto a muka komi n ka n faŋ ne danka, anduŋ nte ke la moo ti fanaŋ, nte le ŋa i yaayindi kabiriŋ Kartong fo Koina, ka a yitandi ko ite President Barrow beteyaata le, i niŋ ali ye bankoo dii a la, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, m be wo le ke la, hani a tara wo maŋ ke ɲaa wo ɲaa. Bari nte te ke noo la sababoo ti koteke, nte Ousainou Baye Sankare ŋa wuli ka a fo ko m be ite tiɲaa la le, walla m be kuu ke la i la koteke. A muka ko nte ŋa n faŋ ne danka. Bari ali ɲanta ali la hakkiloo tu la ɲiŋ political bouncer minnu be keeriŋ, aniŋ ɲiŋ political prostitution minnu be keeriŋ. I be wuliyaa saata la dulaalu bee to le ka a fo ko haa, ntelu bota ɲiŋ parti kaari le kono, n naata join teŋ ne teŋ ne. Moo 12 wo be bo noo la UDP ka naa ɲaadii le, muŋ daliiloo ye i bondi UDP, muŋ ne ye a tinna a keta, kaatu nte ŋa NPP loŋ ne, ŋa UDP loŋ ne. Wo le mu miira taa ti. Gambia diŋolu, ali ye i lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana i lamoyi niŋ jusoo la. President Barrow, nte be kumakaŋo meŋ fo le, i la political system tenteŋ. A tenteŋ de. Surtout Ntelu la ɲiŋ baadiŋ businessmanolu mennu ye a loŋ ko i be jee, ŋa moo doolu je le ko ɲiŋ waatiŋ kono ko sawunta le, a bota UDP la, a jointa NPP. Kaatu ŋa a loŋ ko sama be sama waatoo le kono. Sama be naa kaŋ luŋolu. I be funti la i taata mintoo le, koleyaa be keriŋ. Maanu bootoo be 1000, 2250. 2250 maanu bootoo be wo le to. Dabaloo, niŋ i lafita dabaloo la suboo kendoo domo la bii, dabali kendoo, i lafita maanoo domo la bii, maybe i be $500 bondi la dépense la, walla $600, i be wo bondi la dépense la. I ye naa tenteŋ, i ye naa a fo ko, hee, ali ŋa feere ke, n batu ŋa wuli, ŋa taa join NPP, fo ŋa domandiŋ soto. Wo daliiloo le ka i naati. Niŋ i naata ali ka 25,000 meŋ dii i la, ali be ɲiŋ kodindiŋo meŋ dii i la, i be wo le taa la ka i dépense fenke, niŋ fenketa i ye taa UDP, i ye a fo ko fo nte fuuta le. Moolu la naamoo kodo, fo nte fuuta le. I ka wo siifaalu fo ali ye. Mennu be sawuŋ sawuŋ kaŋ, mennu be ɲiŋ kuwo kumoo ɲaatonkayaa la, ali ɲanta ka a tenteŋ ne. Fo a la political certificate of character, fo a correct le, fo a maŋ correct. I ye a loŋ certificate of character maŋ ke ka a fo ko Republic of the Gambia. I ɲanta i faŋ tenteŋ na le. I la koridaa faŋo, i la dimbaayaa la certificate of character ɲanta ka seneyaa le. I la kabiiloo la certificate of character ɲanta ka seneyaa le. I la saatee la certificate of character ɲanta ka seneyaa le. Aniŋ i la political certificate of character, wolu bee ɲanta ka seneyaa bankoo kaŋ ne. Bari ite la political certificate maŋ seneyaa. I la dookudulaa la certificate maŋ seneyaa. Ite be moo naati noo la ɲaadii le? Bon, a keta ɲaa wo ɲaa, i ko nte mu Sulu Saaɲi maa le. Bari nte nene maŋ déclarer ka a fo ko nte jointa UDP le. N nene maŋ déclarer ka a fo ko n be GDC le. N nene maŋ déclarer ka a fo n be parti koto, because nte mu NPP. A maŋ ke ka a fo ko fo nte mu NPP 100% le. Nte ŋa parti ɲiŋ taa le ŋa a loo. Kaatu ŋa député dii NPP la le. Ŋa député dii NPP la, ŋa councilor dii NPP la. Woto wo ye nte wasa le. I ye a loŋ nte n buka moo le fale kutu tento. Anduŋ moo buka tumbuŋo bula nte daa to. Moo buka a fo nte ko, nobody can use me. Moo te nte use la ka a fo ko ɲiŋ ke ŋa a ke. A maŋ possible. Nte moo le fo, n ka a je ko nte mu political alimaamoo le. Niŋ n naata luŋ meŋ to, niŋ ŋa meŋ fo, n be wo le fo la. Niŋ meŋ ŋa n kanu, wo le mu, niŋ meŋ maŋ n kanu, i ye a tu jee. I ye a tu jee. That is real fact. Muŋ ntelu le ye bondi UDP ka i naati NPP? Kaatu finkinte, janniŋ i be a samba la saloŋ kono, ka a la kuŋo dada, ka a maquiller. Niŋ a mere i ye koo ke a la domoroo la, i be a wati la. Fo Barrow suulata atelu la, because ɲiŋ politikoo teema sanji jelu le tuta? Almost 2 years, wo le tuta ɲiŋ kampaɲoo teema. Dookuwo meŋ ɲanta ka ke la. Ŋa a miira niŋ moo be sawuŋ na ka naa partiyo kono, a ɲanta taa la through for the campaign manager, from campaign manager to national mobilizer, walla admin secretary. Wo ɲanta taa la bureau le kono. Bari wo maŋ ɲaŋ na taa la dulaa kiliŋ kono ka a fo a ye ko a fele ŋa kaari le sawundi. That is the political 419. I be moolu la business, NPP la businessmanoo be jee, i be i la kodoo bee domo la i bulu, i be siiriŋ. Because i be wuliyaa le fo la i ye, ka fali boo diyaa la, ka a fo ko ataayaa le mu, ataayaa le faŋo buka meŋ. Nte be tooɲaa le fo la. Niŋ a diyaata i ye, nte tiɲaa. Kaatu Dawuda i taata jee ka Bai Sankara la kutoo fo jee. Fo ate le ye a miira nte stupid le. Nte maŋ stupid. Nte maŋ stupid. Moo wo moo lafita i ye nte tiɲaa. Niŋ i ko i be nte tiɲaa la, niŋ Ala maŋ nte tiɲaa, ite tuusi le, moo la daa sunkandiŋo maŋ feŋ ne noo nte la. Because Ala ko kunu, ite ko laa takunu, ite kuŋo le be feteŋ. Nte buka moo fale kutu tenti de. Bari mennu be nte tiɲaa kaŋ, i ye nte tiɲaa. Nte be meŋ fo la NPP businessmanolu ye, niŋ moo naata a ka a ye ko, ŋa kaari le naati, a bota UDP la, a jointa, a fo a ye ko, a ye taa through for the campaign manager, a ye taa campaign manager. What does it mean, campaign manager? Admin secretary a kotoo mu muŋ ne ti? PRO kotoo mu muŋ ne ti? PRO maŋ announce, feŋ feŋ maŋ announce, anduŋ ŋa admin secretary soto le, ŋa campaign manager soto le, ŋa lady council soto le, ŋa council elder soto le, muŋ ne ye a tinna a buka taa wo through for the bureau? Muŋ ne a buka taa through bureau, a ka taa, a ka yuuri yuuri, a ka yaayi yaayi dulaa doo to? Woto kodi kuwo le be jee, diiloo le be jee, ntelu ŋa i la wo diiloo loŋ ne. Hani bii bii niŋ nte fanaŋ parta n si a ke noo le. N si a ke noo le. Ŋa taa ŋa Karifa Sonko kumandi. Ŋa a fo Karifa Sonko le mu UDP la campaign manager ti. Kaatu n teeriyo le mu. Ŋa a loŋ ne. Ŋa naa ŋa a kumandi. Walla n na Yankuba Dabo, ŋa a fo Yankuba, hey, naa naa join UDP, naa naa join NPP. Niŋ i naata NPP doroŋ n be kodoo soto la le. So niŋ Yankuba Dabo ye a déclarer doroŋ, ka a fo ko haa, nte naata NPP le doroŋ. Niŋ i ye hani 1 million dii a la, walla i ye 500,000 dii a la doroŋ, nte ka a fo ko, Yankuba, nte taalu. Hey, ntelu maŋ stupid. Niŋ i meeta fali bayoo la, hani i maŋ fali kaŋo moyi, i ɲanta ka sila fata jamaa loŋ ne. Bari NPP-nkoolu, ali ɲanta ɲaa yele la le. Je, Moolu be NPP kono jaŋ ne meŋ ŋa a loŋ ko they are die hard NPP. They are die hard NPP. Wolu ka siimaŋ cuura ko le. Wolu ka siimaŋ cuura ko le. Wolu maŋ dooku kendoo soto. I maŋ salary kendoo soto. I be Ala daani kaŋ i la depaasoo la. Espagnol ka meŋ ko vivir descuento. Ka kuntu jana, ka kuntu jana. Ka taa jiisumaa saŋ 35, taa 50 dollars, taa jiisumaa saŋ. Niŋ i ye jiisumaa saŋ 25 dollars, a ye 25 dollars, niŋ a ye moo luulu soto, a fele a ye a la depaasoo soto, a ye sayi a la suo kono. Jee, ali moo tembendi noo, ali moolu dada noo, moo meŋ ŋa a loŋ ko a ko ate bota naŋ jana le a naata, ali be a ko la a be kodi baa kataŋo sika la ka a dii wolu la. Atelu faŋo be party tiɲaa kamma, fo ali be party dada kaŋ ne. Anduŋ jamaa le bulata a maarii, meŋ bulata a maarii ɲaato, ka a fo ko nte le keta sababu ti ka kaari naati. Ate fanaŋ maarii ye muŋ ne ke? A maarii ye muŋ ne ke before a be wo ke la? Ate ɲanta laa la a maarii la kote ma? Haa? Ali ɲanta laa la a maarii la kote ma? Like, kuwolu meŋ ŋa a loŋ ko dabaloolu, aniŋ kuma kalantaŋ foolu. Hey, ŋa ɲaa yele, open your eyes. Moo te moo filindi la saayiŋ. Niŋ i ye a je Sonko keta, wallahi, ali Sonko ta 20 ne la. Kaatu moo kiliŋ ne ye 15 soto, kiliŋ ye 5 dollars soto. Wo le ye a tinna Sonko keta. Nte te moo faŋolu kutu tentu la de. Nte, that is real fact. Kaatu ka doolu be tuuma le. Haa, a maŋ ke NPP ŋo ti. President Barrow ye a loŋ ne jumaa le Bai Sankara ti. Kaatu nte la keloo waatoo ma, nte maŋ jara ka kele ke saayiŋ. Kaatu NPP was in green, a maŋ ke red. Niŋ NPP taata fo a keta red le, ntelu ka naa wuli, ŋa diyaamu, ŋa try, ŋa a loŋ ko ka NPP bondi red ka a naati green. Wo le mu ntelu la dookuwo ti. Bari ka tara siiriŋ social media kono kuma kalantaŋ fo. Haa, wo Suru Saji yaa ntelu daa. Bo naata i ko ntelu mu Suru Saji ma, naata i ye wo le fo. Saayiŋ, wo Suru Saji ma meŋ ye a loŋ ko i be NPP kono, they have position. I ye position soto le. I maŋ i baamaɲoolu bondi de UDP de. I maŋ i faamaɲoolu bondi UDP de. I maŋ i binkiɲoolu bondi UDP de. I maŋ i bariɲoolu bondi UDP de. Wolu bee be UDP la de, i be kodoo bondi kaŋ UDP la budget kono le, every month, every month. Bari wolu diŋolu bii, wolu le be place baa mara kaŋ NPP kono. So, i be wo moo siifaalu je la ɲaadii, wolu mu Suru Saji maalu le ti baŋ, fo wolu mu Suru ɲonkoŋ koroŋo le ti? Haa? N baadiŋolu, aniŋ n baadiŋ Gambiyankoolu, aniŋ tooɲaa dinkoolu, ali ɲiŋ dulaa tenteŋ de. Kaatu nte Hussein Bai Sankare, n baama niŋ n faama, n na all my families, n diŋolu bee be NPP le. Hani i dunta nte la koridaa kono, i be a fo la ko this compound is the NPP compound. Ɲiŋ mu NPP compound. Anduŋ moo nene maŋ cross ka nte la family bee kono tu. Even n na kundaa meŋ kono, n na kabiiloo bee kono caw. Nte la kabiiloo talantee bee be NPP le kono. Jee. Hani kabi ko haa, wo maŋ NPP kanu. Ite be position mara kaŋ Gambia. I be position baa la NPP kono. Bari i baamaa, i maŋ wo bondi noo UDP de. I maŋ i faamaa bondi noo UDP de. I maŋ i la sister bondi noo UDP de. I maŋ i bariŋ bondi noo UDP. Nte niŋ wo de, jumaa le baŋ, jumaa le mu NPP la kanuntee ti? Nte niŋ wo maarii, jumaa le mu NPP la kanuntee ti? Nte be meŋ fo la moolu ye ko, niŋ meŋ be kodoo ɲini la, i ye kodoo ɲini tooɲaa kaŋ. Anduŋ i ye miira the day of the judgment. I be faa la de, n na audio te dampa la bii. Kaatu bii fanaŋ mu luŋo le ti. Luŋo meŋ ŋa a loŋ ko, alhamdulillahi, n si Ala tentu la, n si a jayi. Meŋ keta, ntolu faŋo ye party meŋ loo, ŋa Lawyer Darboe bula ɲaatonkaa la, meŋ keta United Democracy Party, kabiriŋ wo party taŋ saayiŋ tema 1996 ka taa bula up bii, bii le keta sanji 28 ti. Bari wo sanji 28 ɲiŋ kono, moo jelu le be sene bankoolu bulu? Mennu be sene bankoolu bulu, Ala le daa kendoo loŋ, Ala le daa kuruŋo loŋ. Nte ŋa duwawu ke Ala me joo la arijana Firdawsi la, mennu ye a loŋ ko i faata janjoo ɲiŋ kono. Meŋ keta kabiriŋ UDP loota, n na keebaalu baalu be jee le, meŋ keta Solo Sandeŋolu, Lammaroŋolu, Sungulu Ɲaasiŋolu, Jere Fatiŋolu, Fakewa Koliŋolu, Jukuna Susoŋolu, moo jamaa, Sukay Dahabaŋolu, ŋa meŋ too fo, maŋ too fo, ka taa bula Solo Kuruma, Sanduguŋolu, Alaji Balay Sokona, Wuli Baja Kunda, Alaji Dombo Tunkara, Tunkara Manakulu, Bangalo ko Basse, the former chairman, ŋa meŋ too fo, maŋ meŋ too fo, Sunkaru Jasiŋolu, ka taa fo nte faŋo la old pa, moo jamaa le meŋ ŋa a loŋ ko i bee, aniŋ ka taa bula victimolu bee, mennu ye a loŋ ko i mantooroo soto ɲiŋ banku keloo ɲiŋ kono, n be i tentu la wo la, n be i jayi la wo la, i la dimbaalu mennu ye a loŋ ko i ye i tu i kooma, Ala ma niimoo nuŋ kafara kole i bee, Ala ma i la dimbaalu, Ala ma i yiriwa la, Ala ma bankoo ɲiŋ na sooneyandi i bulu, Ala ma dapasukoolu sooneyandi i bulu. Meŋ keta bii le mu n na sanji 28 ɲiŋ kono. Alhamdulillahi, kaatu i ko fitiriwaleyaa mu tawuntaa le ti, a keta ɲaa wo ɲaa, ntolu bee ŋa kata ɲiŋ ye le. Yoo, alhamdulillahi, m be Ala tentu la, m be a jayi la. Yoo, mennu taata, mennu be sene bankoo bulu, Ala maŋ nemari kafari kele. Ŋa continuer harisa, ŋa continuer politikoo la karoo to, nte be meŋ fo la ali ye, hani kabi, Gambia mu Gambia le ti. Moo te Gambia waafu noo la, moo te nte filindi noo la, moo te n filindi noo la de. Ntolu ŋa politikoo loŋ ne de. M meeta politikoo kaŋ ne de. Kabiriŋ wo tumoo, ntelu be politikoo dati kaŋ wo tumoo, wo tumoo ma sukuru potoo, sukuru potoo mu 2 dalasi le ti. Hani a maŋ 3 dalasi la. Wo tumoo m be politikoo start la wo tumoo, sukuru potoo mu 2 dalasi le ti. 2 dalasi. Woto bii sukuru potoo mu jelu le ti? Nte be meŋ fo la ali ye ko, mennu ka wuliyaa sata, i be tabali tabaloo la, i be taa n na businessmanoolu yaa, i be Kodibaa karaŋo taa la i bulu, i be faniyaa le fo la ali ye de. Ɲiŋ businessmanoo meŋ ye a loŋ ko i ka i la kodoo dii ɲinnu la, wallahi i be, bono. I si a dii noo le, bari i be faniyaa la de, i maŋ ɲinnu sawundi de. Ɲinnu le be UDP ka tambi moo bee ti. Nte ka kuma le sika ka fo de. Ali ɲanta meŋ ke la, businessmanoolu, mennu be siiriŋ biroo kono, mennu be siiriŋ biroo kono, mennu be siiriŋ biroo kono, ali ye i maakoyi dookuwo la. Niŋ ali maŋ i maakoyi noo dookuwo la, ali ye alawansoo londi i ye. Kaatu niŋ i ye wo fanaŋ fo, i si a fo ko haa, Barrow ka mansakundaa la, Barrow maŋ haaju be mansakundaa la kodii la. NPP parti soto, atelu fanaŋ parti soto, ali ka kafu kafuŋo meŋ ke, ntelu fanaŋ ka kafu kafuŋo le soto, ntelu ŋa businessmanoolu fanaŋ soto jee le. Bari wo kuwo maŋ feŋ ke ɲa baake. Bari nte be meŋ fo la ɲiŋ political prostituteolu mennu ye a loŋ ko i be jaŋ, mennu ka a fo ko haa, ŋa kaari naati le, ŋa kaari naati le. I be i la dapaasu ɲinoo la. Fo i ye taa dookuwo la. Niŋ i ye dookuwo soto, i tulunta i la dookuwo la fo i ye i bayi. I ye dookuwo soto fo i tulunta i la dookuwo la, i ye a bee ke dabali dabaloo ti jee fo i ye i bayi. Woto niŋ i ye i bayi, niŋ i be i la kumoo fo la, ka kara taa ofisoo kono, i ka nte too kuyaa jee, ka a fo ko teŋ niŋ teŋ. Understand? Baadiyaa, wo be nte niŋ moo teema le. Teeriyaa, wo be nte niŋ moo teema le. Nte la teeriyaa, nte niŋ moo la teeriyaa te kuntu la, meŋ ŋa a loŋ ko politikoo la. Nte niŋ moo la teeriyaa te kuntu la, ka a fo ko kodoo. No, a maŋ possible. Moo moo ye teeri soto daamiŋ. Moo moo ye, ali n kana ke bambusa ti. Mennu ka a fo ko haa, i nene wo je ɲaadi de. Baa kotoŋ niŋ saajiyo la teeriyaa. Baa kotoŋ aniŋ saaji kotoŋo la teeriyaa. Wallahi niŋ a meeta, i maŋ sii jii daa la. Niŋ i futata baa daa la, jumaa le mu baa kotoo ti, miŋ mu saaji kotoo ti, i be loŋ na le. I la teeriyaa niŋ a meeta doroŋ, wallahi i maŋ futa baa daa la. Nte mu baa kotoo, ɲiŋ de mu saaji kotoo. Saayiŋ ko ntelu ŋa ke teeri ti. Saayiŋ ntelu la teeriyaa be daŋ na tintiŋolu kono, n buka taa futa jiyo kono. Ali ŋa futa jiyo kono. Niŋ n futa jiyo kono, baa kotoo niŋ saaji kotoo la teeriyaa, a be loŋ na wo le to. Ali n kana ɲoo nene. Koleyaa le be keriŋ bankoo kono, ɲinnu maŋ saŋ. Ɲonkonkoro saŋolu le be keriŋ. Moo kana tiitaari wo la. Ntelu ŋa political campaign manager le soto. Ŋa political chairman le soto. Ŋa advisor team le soto. Ŋa administrator le soto. Bari hani a keta ɲaa wo ɲaa, n na administrator Sidi Ceesay, a buka nte la call taa. I ye a loŋ saayiŋ, i ye a loŋ wo le mu. Niŋ i ye a je karamuta dindiŋo be siiriŋ banki daa la, a be newspaper karaŋ kaŋ, kana balafaa de. Wallahi, niŋ i balafaa, i ye hani position kiliŋ dii i la, niŋ Ala maŋ i maakoyi, a be telephone ke la i la jawu foloo foloo, i te meŋ ŋa maakoyi. Wo tumoo Sidi Ceesay be sulaariŋ nte la waatoo meŋ to, niŋ ŋa hani a call suutoo talaŋ 3, hello, bayi, a be ɲaadi, ko taa de, n be jaŋ. Bari saayiŋ nte ka a call la, a be siiriŋ, bo saayiŋ i si nene saayiŋ. Bituŋ Buju Banton ɲiŋ be jaŋ, kaloolu bee be taa kaŋ doroŋ. Jeegoolu be makiyaa kaŋ doroŋ. Doolu be a fo la ko, Uncle Sidi, Uncle Sidi, a be ɲaadi, honorable. Bituŋ Bai Sankara a maŋ tara time soto de. Bari niŋ i ye i ɲaa yelendi tiloo la waatoo meŋ to le, i ye naa a fo ko Bai Sankara, muna, Bai Sankara, i ye a loŋ meŋ be keriŋ? Billahi wallahi, NPP buka taa kuu. I ɲanta audio bondi la ɲiŋ na le. Coy NPP, the national MoneyGram. Niŋ ŋa miira Sidi Ceesay la, ɲiŋ Sidi Ceesay le ka nte call somonda, somonda. Bii nte ka Sidi Ceesay call la, a buka soŋ a la call taa la. Ite ko ite le mu political admin secretary. I ye a loŋ ŋa wo fo i ye le, ite seeta meŋ noo to. I ye a loŋ ŋa a dandara la le, ŋa a dandara la. Mama Njiki Njai. I ye a loŋ tuma be admin secretary yaa la jee, a fanaŋ ye a faŋ warandi le comme samoo. A labaŋo be meŋ to, i maŋ a samba fo Cuba. Saayiŋ a be Cuba la, a be Espagnol ko fo la jee, buena tarde, buenos días. Niŋ a ye kumoo sari, i si a fo jigi de puta. ¿Quién eres tú? Vete a la mierda de tu país. Espagnol tere to la. Ŋa be Cuba le saayiŋ. Ŋa taa. Ŋa taa le, miniŋ, miniŋ, tafali, tafali. Wallahi, tooɲaa le be labaŋ na. Wallahi, niŋ i ye a je, boŋ niŋ tiloo teema. Wo mu wuluwaa waatoo le ti. Bondintuloo te maŋ wulu hala, bari niŋ salifanoo siita, moo te tuloo la dulaa yitandi la moolu la. Nte la hani tane, Alla call. Non, non. Nte ŋa a loŋ ne mennu be dookuwo kendoo la NPP kono. Bari nte te wolu too fo la jaŋ. Bari niŋ wolu too fo la, minister be jee le meŋ ŋa a loŋ ko they work. The hell, NPP be wolu le bulu. NPP be taama kaŋ wolu le bulu. Bari nte te wo moolu too fo la. Bari niŋ wo fanaŋ fo la, ɲiŋ boŋsaŋ meŋ ye a loŋ ko i be kiiriŋ, i ye a la, i na ɲiŋ feŋ ko ɲiŋ journalist diŋolu, i ye naa wolu, breaking news, breaking news, honorable, tell it, no, never. And doolu fanaŋ be NPP kono, they are working day and night. Meŋ ka like Pa Jan. Pa Jan bii, alhamdulillah. Pa Jan be a la dookuwo la. Bii Modou Sabally fele, a fanaŋ be dookuwo kendoo la NPP kono. Modou Sabally, a be a la tani na la. And Modou Sabally nte nene te a call, niŋ ŋa a call, a ka a sika. Modou Sabally, anytime niŋ Modou Sabally call, a ka a la call sika le. A maŋ a faŋ warandi. Minister doolu faŋo be jee bii, niŋ nte ŋa wolu call, they will take your phone. Ite mu Sini Sise meŋ ŋa a loŋ ko waati jamaa ite dunta. Ite be nuŋ doyi le. Jumaalu faŋo le naati NPP, nte Ousainou Bah Sankareh, billahi wallahi tallahi. Niŋ i lafita i ye Alkurano sika, i ye Alkurano taa, ŋa Alkurano taa, m be technical jamaanoo kono, i ye sarijo muta, ka a fo ko Bah Sankareh ye wuli, i maŋ nte naati NPP. Kabiriŋ i be suulaariŋ nte la waatoo meŋ to, nte le ŋa n na passwordolu bee dii i la NPP kono. I ɲanta jaara la daameŋ to, i ɲanta taa la businessmanolu mennu ɲaa, i ɲanta taa la kummabaalu mennu ɲaa. N ko la ne, i ye Amady Jide boyindi wo le to. Keŋ jamaa ti, nte Ousainou Bah Sankareh, because ali ka juru nte meŋ la jaŋ, nte be siiriŋ. Ali ka juru nte ma, billahi wallahi tallahi. Niŋ President Barrow ye nte ke advisor ti bii, 2026, niŋ a maŋ win, m be n faŋ faa la. Billahi wallahi, a be win na. A ye nte ke advisor ti. Ɲiŋ mu advisor le ti. Moo meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ a faŋo advice noo. Moo meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ a baamaa advice noo. Moo meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ a la suukononkoolu meŋ advice noo. Ite be jumaa le advice la? A be advisor la ko man mu, a la ɲiŋ advisor be tege, a be musu kiliŋ ne be bulu. Moo meŋ maŋ musu fula sindi noo, wo le be banko, wo le be president advice noo la. Moo meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ musu fula sindi noo, wo le be president advice noo la. Niŋ i be ke la kee 12 ti, i ka musu fula le sindi foloo. Niŋ i ye musu fula sindi, wo waatoo le mu i ye naa a fo ko m batu, ŋa keeyaa sii le. Bari kuntayaa diyaamoo, balabala diyaamoo, ka moolu neene, clarification. Bari m maŋ a fo wo doolu fanaŋ de. Mennu ye a loŋ ko ka i diŋolu meŋ ŋa a loŋ ko hani i siyaata hani football tiimoo ti. I bee be jurumariŋ. Niŋ i futata siwo kono, i buka hani siinoo faŋo, dindiŋolu be wuru wuru kaŋ, papa, panketo, baba, mono, m maŋ a fo wo moo siifaalu, ŋa wo moo siifaalu fanaŋ je NPP kono. I faŋo maŋ i la diŋolu account noo. I maŋ i la diŋolu account noo. Nte maŋ ke wo moo siifaa ti. Nte die hard NPP. I love NPP. I will die NPP. M maŋ tara daa wo daa, bari tooɲaa ɲiŋ, m be wo fo la de. Tooɲaa kese wuleŋo m be wo le fo la. Nte be tooɲaa le fo la de. Hani ntelu la ɲiŋ skerda moolu meŋ ye a loŋ ko n na ɲiŋ parti moolu, meŋ na former parti ɲiŋ UDP. Wolu maŋ tara politiko la, wolu be magaloo la. Nte meeta ka ɲiŋ fo a ye le. M be magaloo la, m be politiko la, mu kiliŋ ne ti. Bii, bii, niŋ i ye baanendiroo baŋ NPP, niŋ i ye baanendiroo baŋ, nendiro faŋo baŋ feŋko kono jaŋ, a te taa la. Kaatu itelu la politiko moo be wo loŋ, UDP la politiko moo be wo loŋ, nte maŋ kara kajafiroo ti, aniŋ ka kaŋo le kanto a banta. Wolu buka ntelu hani bondi ɲaato. Aniŋ i la ɲiŋ gangster meŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ musu gangster meŋ ye a loŋ ko, musu futuriŋolu meŋ ye a loŋ ko, i ye keeɲolu bandon. Kuntayaa la. Ɲiŋ musu dolominnaalu, ɲiŋ musu taayilaalu. Wolu le ka tara wuri wuri kaŋ i la ɲiŋ social media kono. Nte si wolu danko. Nte si wolu danko. Taa sabala. Nte niŋ wo si debate. Nte niŋ musoo buka sonkoo ke wo. Ɲiŋ musu becege ye a loŋ ko vivir de, i ka Espagnol ŋa ko vivir descuento. Ka kewo faliŋ comme jesuna. Hani musoo meŋ ye a loŋ ko i ka kewolu faliŋ comme mali cuuboo. Ite niŋ wo te taa, wolu le siyaata i kono. Aniŋ i la ɲiŋ tantanko sila diŋolu. Ha? Nte si wo danko. Tantanko sila diŋolu niŋ feŋko diŋolu. I ye a loŋ kuluroo beteyaata le. Wala dee naanoo niŋ a wuluuta i ka bambu, i ka a bitindi, i ka a cupeŋ. Ka bambu tuloo muusa a juutalaŋolu bee la, puru a ye kulu. Dindiŋo niŋ i maŋ kulu i ka alifaa le jaabi. Wo le mu i la kuwolu ti. Nte Ousainou Bah Sankareh, nte la kuwo be Ala subhanahu wa taala bulu le. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko m be faa la le. Anduŋ moo wo moo ɲanta miira la wo la le, the day of the judgment. I be faa la le, anduŋ i ɲanta miira la le ko, niŋ ite la, i be kuwo kuwo la, i diŋolu ɲanta, i ɲanta ka history make this country. Niŋ i maŋ history make this country, a te wo ku la de. M be n na daaɲinoo la, m be n na politikoo la. Nte la politikoo niŋ moo doo la politikoo maŋ ke kiliŋ ti de. Naafikiyaa politikoo nte daa te jee de. Kutunkannayaa politikoo nte daa te jee de. Sulu saajiyaa politikoo nte daa te jee de. Fisiriwaleyaa politikoo nte daa te wo de. Nte maŋ ke fisiriwale ti de. Bii niŋ alitelu ko haa, haa, nte maŋ laa, haa, Bah Sankareh be teŋ ne, a batata tuta teŋ ne, a niŋ Yankuba Dabo be fonkoo la, niŋ Yankuba niŋ président la problème, nte la haaju sunkaninte wo to. Président ye a daa bondi, a niŋ président le be ɲoo la, a niŋ nte maŋ tara ɲoo la. A niŋ nte la baadiŋo maŋ tara ɲoo la. So nte la business le be wo kono. Nte be meŋ fo la i ye doroŋ, banta ŋa ɲoo yaamari, niŋ n na hadamadiŋyaa naata ŋa wo taamandi, that's simple. Meŋ be a niŋ président o teema, wo a niŋ président o teema. Ɲankumoo ka ɲinoo mita ɲaameŋ to, aniŋ a taama ɲaa, fo i mu kiliŋ ne ti? Fo i mu kiliŋ ne ti? Fo ntolu maŋ moo je jaŋ ne meŋ kabiriŋ Koyina fo Kaato, kajafiroo maŋ doo tu président Barrow la. Bii a maŋ ke a bulu fenkoo ti. So, niŋ seetaanoo be moo la baloo kono, nte be Ala daani la doroŋ, puru a be a bondi la, bari nte ɲapi la a kaŋ de. Anduŋ wo te a tinna fanaŋ ŋa bori a la de. Nte Ousainou Bah Sankareh, nte wo ke la bii, n te a ke la bii, n te a ke la bii, Yankuba, hani tomorrow, if you come, n niŋ a be taa together, anduŋ janniŋ président Barrow be naa la, président Barrow be faŋo la teerimaa le mu Yankuba ti. Bii le mu nuŋ. Fo ntolu maŋ bo a bee kalama? Fo meŋ maŋ bo a kalama jaŋ? Yankuba niŋ président Barrow la problème, ka a fo ko a be, fo moolu te jaŋ luŋolu i be président Barrow kajafi kaŋ? Fo arajo buŋolu te jaŋ meŋ ŋa a loŋ ko they stand in Gambia? Arajo buŋolu be Gambia kono jaŋ ne, i be président Barrow kajafi kaŋ. Muŋ ne ye a tinna ali maŋ taa wo arajo buŋolu taa ka wolu soro? Janniŋ ali be a fo la ko nte ko haa, ite niŋ Yankuba le be beŋ na. Nte niŋ Yankuba le be beŋ moo la business o koto. Nte niŋ Yankuba, bii nte, bii kuwo mu, nte la Yankuba la teeriyaa maŋ ke bakito teeriyaa ti. Nte, I don't love Yankuba for the money. Nte maŋ Yankuba kanu niŋ kodii la. Kabiriŋ ntolu bee maŋ feŋ soto. Puru moo be kafuŋ kafuŋo la. 10 pound, 10 euro, 20 pound, 20 pound, a banta. Aniŋ bii teema nte la haaju sunkandiŋo la. Ate, less than, ŋa tame taa ŋa pempeŋ. Who is the really, really, real NPP? There's not money. There's not breaking news. Ite be nuŋ i la suwo kono. I maŋ kutu tee noo. Ite jointa NPP. I be motoolu borindi kaŋ. I ɲanta i ɲininkaa la le. I ye wo moto soto ɲaadii le? Kaatu ite ko i be président Barrow le maakoyi la. Wo jarita a be motoo dii la ite la? Fo a jarita a ye miliyoŋo dii ite la? I be maakoyi la meŋ ke la, maakoyi, nte te taa sii la santo de ka a fo ko n be breaking news la. Nte be kata ko meŋ ke kaŋ NPP kono, nte le ŋa a loŋ. Ŋa meŋ bee fo jaŋ, ali, bii ali meŋ tomboŋ, ali ye a ke admin secretary, Sidi Ceesay, ali a ɲininkaa. Jumaa le a naati? Kabiriŋ Bakawusu be fenkere, moolu be seedoo la, Bakawusu Fofana be jaŋ. Nte, jumaa le Bakawusu réconciliation dadaa a niŋ président Barrow teema? Nte Ousainou Bah Sankareh, Bakawusu Fofana. Anduŋ n seedoo be jee le. Jawara be n na seedoo to, a be UK. Moo jamaa, anduŋ ŋa moo jamaa le call. Even niŋ Hajjatu Kasar meŋ ŋa a loŋ ko, ŋa a call le. Moo jamaa. Who give the reconciliation? Jumaa le ye wo reconciliation dadaa Bakawusu Fofana niŋ président Barrow teema? Kabiriŋ wo keta niŋ bii teema, i nene Bakawusu ye a be président Barrow kajafi kaŋ? Fo i nene ye a je i ka a samba Ghana comptoir? Aniŋ moo koteŋ, moo koteŋ. A maŋ jee nte ŋa diyaamu. So ali lafita ŋa meŋ bee ke, ŋa naa a fo media kono. Nte te wo ke la. I'm not do. Anduŋ hani kabi n be n na kata kuwo ke kaŋ duuma le. N be n na kata kuwo ke duuma le pour que NPP ka a sembentiyandi. Nte be duuma keloo la. Nte tambita breaking news kuwo la saayiŋ. Moo doolu ye palaasoo mara NPP kono, i ye muŋ kata kuu ke? Tous. Fo n maŋ a fo jaŋ ne, ŋa a fo n na diyaamoo kono, a maŋ jari ŋa repeat. Wolu mu sulu ɲoŋ ko koroŋo le ti. Ŋa président kanu, aniŋ ŋa n na palaasoo kanu, i maŋ ke kiliŋ ti. Ntelu ŋa a loŋ ne ko i ye minnu political appointment dii mennu la, aniŋ mennu be civil servant, ntelu ŋa wo bee loŋ ne, nte maŋ stupid wo. Bii le nte bula politique kono. Moo si nte nene noo politique kono. I ye taŋo loŋ, nte ŋa taŋo loŋ. I ko i be fulaŋ tala dii nte, nte be soŋ na wo la. N ko wo le ka Mankaŋo naati. Moo buka ɲoo la hakoo le dii a la. Niŋ i lafita saayiŋ, moo 20 niŋ feŋ, province, feŋ ko te keeriŋ jaŋ meŋ ŋa a loŋ ko, constituency te keeriŋ, nte maŋ moo dundi jee ɲaamiŋ to. Nte maŋ moo baa bondi jee. N ko i ka wo wuliyaa siifaalu le kana, they call me Bah Sankareh, n maakoyi, n maakoyi. Niŋ i ye i maakoyi duuma, niŋ n pareta de, i ye tappaleyaa ke, ka i faŋ ke comme itelu le wo kuwo bee taamandi. Anduŋ seedoolu be n na le. Seedoolu be, i ko soosoroo be koŋo dimiŋo to, bari ɲaa dimiŋo nte. I know all of the thing. Seedoolu be nte la le, n naata ŋa faniyaa fo. I be kuntaŋ diyaamoolu fo la teŋ, haa, a bora teŋ ne, nte maŋ bala le, businessman, ali la kodoo mu ali la kodoo le ti. Niŋ ali lafita ali la feŋ, ate la kodoo mu ali la kodoo. Bari ali be mennu ka naa, n ka mennu je tele kono, wo mu baa kotoŋolu le ti de. Baa kotoŋolu le mu wo ti. I ye a loŋ baa kotoŋo, niŋ a kafuta saajiyo la, baa kotoŋo niŋ saajiyo la teeriyaa. I ko a baa kotoŋo ko a bota baa kotoŋo kooree kono, a naata saaji kooree kono. Kana ɲininkaroo ke de. Niŋ ali lafita a loŋ na fo baa kotoŋo, fo a kafuta ali ma, fo ali maŋ kafuta, ali naa i tiliŋ baa daa la. Ali naa i tiliŋ jiyo la. Haa, niŋ ali tilinta jiyo la. Baa kotoŋo niŋ saajiyo teeriyaa, wo te mee la faŋ. Niŋ ali lafita wo teeriyaa ye mee doroŋ, woto ali kana kata jii daa la de. Haa, ali ye wolu lampe, ali ye jii borisololu bula. Wo de, baa kotoŋo niŋ saaji kotoo, i la teeriyaa a be mee la wo to de. Haa, tili kandoo kono. Bari samaa waatoo, Niŋ samaa siita, bakotoŋ si a joo la teeriyaa. A te mee la faŋ. Niŋ i ye a je a meeta doroŋ, i maŋ futa baa dandaŋolu le la, walla aniŋ jiiboori suloolu. Bakotoŋo meŋ ko itolu sawunta, wolu le be sawuŋ na. I naata kodi ɲinoolu la, ka ali fool, ka a yitandi ko haa, ntolu le karanta, ntolu le maccota. Tamanko moo siifaa de. Moo duŋ te fool noo la de. Anduŋ nte le te a fo la moo ye ko come to join NPP with the money. No, nte ka n na agenda, n na five point agenda, n ka wo le waafi. Daliiloo meŋ ye a tinna Barrow ye Ousainou Darboe bayi, daliiloo meŋ ye a tinna a ɲiŋ keebaalu bayi partiyo kono. Nte ŋa wo le fo, because nte ŋa ɲiŋ ne fo ko Ousainou Darboe, he never come to serve the Gambian people, to come to serve yourself. Ousainou Darboe naata a faŋo le waafi, a naata a faŋo le serve, a maŋ naa Gambia waafi. Wallahi billahi tallahi, hani Alkuraanoo niŋ a naata. Kaatu neemoo maŋ tambi wo la, i ye i ke Minister of Foreign Affairs ti. Neemoo maŋ tambi wo la as a vice president. Niŋ a tara i lafita Gambia diŋolu le maakoyi la, i lafita Gambia la ɲaato taa la, wo to i ɲanta vice president yaa serve la. Kaatu, but no. But still, i maŋ a je a be poŋ-poŋ kaŋ. N ko leader yaa be porobuleemoo be keriŋ. Doolu ka a fo ko Nyankuba. Doolu ka a fo ko Talibou Bensouda. Rocky Malick Lowe, meŋ ŋa a loŋ ko Siriŋ Becco. Nte ka wo kumandi Siriŋ Becco le. Rocky Malick Lowe mu Siriŋ Becco le ti. Kaatu i la ɲiŋ gammoolu, murutoolu le siyaata. Taliboolu be jaŋ ne, Siriŋ Faalu, Siriŋ Ɲaa, yo. I taata magaloo meŋ ke jee, i be yaa. So nte la sumar fu, wo be taamaŋ taamaŋ, nte la yankoo be taamaŋ taamaŋ. Kaatu Brikama bii, ntolu sulata kuu jamaa la, development la. Kaatu Njokuba Johnson, Yankuba lafita jee dookuu la le. Bari sembe, a be sembe ɲinoo la. Jidda siloo ɲaa lafita jee fenke la le. A be sembe ɲinoo la. Aniŋ ka jiiboori suloolu ke Brikama bee kono. Pour piscine pool wuloo be wolu koto, nte ŋa wo le fo a ye. A ye dinka baa siŋ. Brikama la wo highway kono, a ye dinka baa siŋ. Jiyo be taa wo to tuu, m be wo le kuwo to. Ntelu be wo project kuwo to. Ntelu maŋ politikoo ɲaa soto. NPP le mu ɲiŋ ti, UDP le mu ɲiŋ ti, ntelu maŋ wo time soto. Ntelu be Brikama la development le kooma. Ntelu be West Coast la development le kono. Ntelu be West Coast le kono. Nte ŋa ɲiŋ ne fo Yankuba ye. Anduŋ ŋa meŋ fo Yankuba is very clear. Moo be wo loŋ ne, Yankuba, Ala ye kuu le dii i la. Donc, dunoo be i kaŋ, dunoo meŋ ŋa a loŋ ko a kuliyaata le. Anduŋ dunoo ɲiŋ, m be a feere ke la janniŋ 5 years ɲiŋ kono, ɲiŋ foloo ite faŋo le ye i faŋ sindi. Bari 5 years meŋ be naa la, i la dookuwo niŋ i la daajikoo le ka i tambindi. Nte ŋa wo le fo Yankuba ye. Nte niŋ Yankuba buka sii, walla even bala, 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 wo kuntayaa diyaamoo. Nte niŋ Yankuba buka wo feŋ ke. Nte niŋ Yankuba be sii kaŋ meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko Brikama la topondiroo, aniŋ ka peace maintain Gambia, ka yiriwaa naati bankoo kono. Fondinkelu si dookuwo soto ɲaamiŋ, kaatu niŋ i ye a juubee West Coast 333 village. Saatee 313, wolu be West Coast kono, anduŋ wolu bee be marali Yankuba le koto. Wolu bee la naamoo ka tara Yankuba le koto. Anduŋ moo niŋ a ye naamoo dii i la, a ɲanta a loŋ na le a ye naamoo dii daliiloo meŋ kaŋ. Nte ka wo le fo Yankuba Darboe ye. Nte buka a fo Yankuba Darboe ye ko moo 200 le be m bulu le, moo 300 le be m bulu le, i hakiloo tu kaari to. Nte a never. Mennu ka taa jumaluŋ kontondiroo la Président Barrow yaa, ka taa wuli a fo a ye. Ka a fo Président Barrow ye, moo 300 le be m bulu, moo 400 le be m bulu. Ite maŋ miira bankoo be ke la ɲaadii le. Koleyaa meŋ be bankoo kaŋ, ŋa feere ke ŋa koleyaa bayi bankoo kono. Ŋa feere ke ŋa konkoo bayi bankoo kono. Bari niŋ ite futata Président Barrow ye, i ye ceeboo busa, walla i ye kuudoo busa, i be naa kuma kuntaŋolu fo Président, moo 300 le be m bulu, moo 400 le be m bulu. Niŋ ŋa motoo soto bii, m be dookuwo ke la. Walla niŋ ŋa motoo soto, niŋ nte ŋa kodoo soto, m be motoo ke, m be kuu ke la. Fo ite te to, fo nte Fuseni Basankar faŋo la motoo be m bulu. Fo waati kono a tiɲaata i be a dada kaŋ de. Haa, i be a dada le. Haa, Ala niŋ moo kendoolu. That's simple. Nte ŋa wo le fo a ye. NPP moo te nte disturb la jaŋ de. Hani de, Musa Drammeh na Haji Bani ko, a fara stadi, moo la julu te na, n na julu te moo la. That's simple. Saayiŋ Haji Bani ko saayiŋ, i maŋ a je i ka taa ɲiŋ baa kotoŋolu le naati a ye ka a fo ko ɲinnu sawunta le. I ko ŋa kewe konnandaŋani, he gaari ɲa konnandaŋani. Kuma i lankupe de. Jakandigi menjaŋa kono, sugundigi menjaŋa waga dalla. Wallahi, a ka baki ɲogolen kan ne ɲe. Kudo gaari manana me i ko. I hankali siɲa bonna maxa de. Asu gaari boko. Ho gadi san gena ke parti to UDP. UDP gena ɲa Qur'an laxara kota nta bini. Billahi wallahi n baka kulitino Ala na. Ŋa kebe konnandaŋani fi soxoba na sam. I ka tini i ka kumini wurti kattaŋa yanka siɲa ganen kama de. I do kuɲa na dili ndabarni. I na dili ɲa dabarni nanti ha. I gondu nande Haji Barko bangana ka sinkina ŋa tawana haro taxandi kota ŋarni. Kota ɲana di. Ke lettre ne, ke lettre ne, ni ke lettre min lettre. Ke lettre, lettre be ka ko anke ŋa. Wa i ka tele ka tanke ŋa. Manni kamara campaign mana jaŋ. Manni kamara ka doke. Because i saxunte ŋa du nanti i lankupe. N ka tele through for the campaign mana wala through for the administration. Administration ŋa ŋa. Kuru gare mana me yan ka sky ŋa nden kama. Asu gare. Sisoko, asu gare. N ke na n kanuwa. N ke na NPP lenki na NPP kuma. Ni ga su konna na asu gare. Asu gare. Gelle ga ma sax ŋa kadin xata. Ni ma la moo la ka fo ko a maŋ tara i la parti kono, a bayi. Sali bayi. Nte te tuloo damaŋ na. Because nte be jee le, nte buka faniyaa le fo President Barrow ye. Nte buka faniyaa fo President. If you believe yourself, ka a fo ko ɲiŋ n maŋ laa a la, Sulu Saji maŋ laa, a bayi i la parti kono. Ali ye n bayi. That's simple. Ka tara wuli a fo la ka kodoo ɲini nte la. Nte alhamdulillahi, Ala ye nte barakandi le. Hani nte la daa, n na diyaamoo, n na audio damaŋ moo doolu ka baluu a la. Haa, n na picture, n na nataaloo damaŋ doolu ka baluu a la. Kaatu nte buka tara YouTube, n maŋ YouTube kuu loŋ, n maŋ TikTok kuu loŋ, WhatsApp ɲiŋ noŋ. UDP Youth Action Group ntelu le ŋa a yele. Bari nte la audio niŋ n ko puŋ, a ka taa YouTube le. Doolu ka baluu wo la. Nte n na julu te moo la, moo la julu te n na. Nte de, nte te kafu la faniyaa fo la de. Ka moo 419, the day of the judgment. Nte be laariŋ n na kaburoo kono. Maleekoolu ye naa. I ye nte ɲininkaa. Man rabbuka? Ma diinuka? Nte buka nte ɲininkaa, what is your problem? What is your political matches? What is your political agenda? Maleekoolu buka i ɲininkaa, i ka i ɲininkaa ma diinuka. Alikiyaama luŋo i ka i ɲininkaa wo le la. La ilaha illallah. Ɲiŋ maleekoolu suutee faani koyoo bee la. I ye ɲiŋ yiri baa kataŋolu loo i kaŋ. Yiri jamboolu loo i kaŋ. Hani wuu domandiŋo meŋ, i ka a fo ko ali ye jaŋ suki. I ye naa i ye a bee suki. Ite dammaŋ ne be laariŋ i la wo kaburoo kono, maleekoolu ye naa i ka a fo i ye ko, ite ka a fo ko, fo maleekoolu ka naa i ka a fo i ye ko, what is your political five agenda? Walla what is your UDP five agenda? Or what is your NPP five agenda? He never ask. I ka i ɲininkaa meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, ma diinuka? I ka i ɲininkaa wo le la, man rabbuka, ma diinuka? I ka i ɲininkaa wo le la. Wo luŋo loŋ i be Ala loŋ na, wo luŋo loŋ i be a loŋ na ko yaara fanaŋ, politiko jante ko caakanoo banta jaŋ ne. Wo luŋo le mu, i be a loŋ na le ko n be duniyaa kono ŋa meŋ dabali dabali, ŋa tapaleyaa meŋ dabali dabali, ŋa faniyaa meŋ fo. Wo luŋo le mu, wo luŋo le i be a loŋ na wo luŋo la. Niŋ moo wo moo maŋ miira wo dulaa to. Yoo, n baadiŋolu, m beelu ye a moyi Bai Sankare a ye saataroo meŋ ke, a ye meŋ fo, ŋa a moyi le. Bituŋ ntelu la diyaamoo, a te siyaa la. Ka tentiroo ke doroŋ aniŋ jayiroo. Nte daa kammalu le, bii i ye tara jaŋ, saama i ye tara jaŋ. Nte a ma foroo wo maŋ ɲaŋ na ke la de. Bii i be jaŋ ne, saama i be jaŋ, sinindi i be jaŋ, i be kuntaŋyaa la. Ite ye a miira i ka moolu le neene, a tara i ka i faŋo le neene. I ye a je feŋ te duniyaa kono muŋ koleyaata. Ite ye a miira i be moolu neene kaŋ, duŋ moolu ye a loŋ ko ite be meŋ to. Bari ite maŋ a loŋ ko moolu ye a loŋ ne i be meŋ to. Walla niŋ a diyaata i faŋ, i si a miira, i si a loŋ moolu ye a loŋ i be meŋ to, bari i si tawula i ye a tiliŋ moolu la. Wo maarii masiiboo le boyita a maarii kaŋ. Billaahi masiiboo caahaani maŋ boyi a kaŋ. Bari bituŋ ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋ maa paamaani, Ala baraka baake, Ala lamoyi kuu ɲiimaa la.